Solle mer? Jo, allez komm. Ah, däi Eech ass af. Komm mar elo virun. 3, 2, 1. Allez komm. Ah, gëtt sou gutt. Jo, geil. Wëllkomm an eisem Science Theater! An do erwächen haut déi einfachst Alldagsgéigenstänn zum Liewen. Eis 7 Take-Off-Kandidate wäerten iech haut beweisen, dass een mat einfache Géigenstänn eng aussergewéinlech Science Show ka maachen. Jo, fir eis Kandidate steet vill um Spill a fir si a fir hir Showen ze jugéieren, hu mer natierlech och dëst Joer eis Jury. De Jean-Paul Bertemes, Head of Science in Society beim Luxembourg National Research Fund, d'Isabelle Schmaertz, Science Communicator beim Script, d'Daniela Ragni, Directrice vun der André Losch Fondatioun, d'Anne Kieffer, Mathematikerin an Gewënnerin vu munche Science Slams, an eise Gewënner vun der zweeter Take-Off-Saison, den Tim Dupont. Wie liwwert haut déi bescht Show a katapultéiert sech an déi nächst Ronn? Wie kënnt den 10.000 Euro e Stéck méi no? A fir wien hëlt d'Take-Off-Aventure haut schonn e battert Enn? Sidd der prett? 3, 2, 1, Take-Off! Aus einfache Géigestänn eng spektakulär Science-Show maachen. Där Aufgab stelle sech haut siwe Kandidaten an den éischten ass de Loris, deem säin Objet en einfache Loftballon ass. Ech sinn op d'Idee komm mat Elektrostatik ze schaffen am Ufank, mee dat ass zimlech wiederofhängeg. Dofir sinn ech eriwwer gesprongen op eng aner Spuer, wou ech dann einfach déi ganz Show ëm d'Platze vun engem Ballon geet. Esou eng Science Show opbauen geet awer nëmme schwéier eleng an dofir konnten de Joseph an d'Lucie dës Kéier hir Rollen aus Coachen komplett ausliewen an d'Kandidaten an hire Preparatiounsphase begleeden. Bass net op enger Stage fir einfach nëmme domm Experimenter ze maachen, du bass kee Proff. Du bass op der Stage fir d'Leit ze entertainen an et muss wierklech, béid Saache mussen do sinn zu engem vollen Extent. Dat heescht et geet drëms op 200 Prozent ze schaffen, d'Experimenter flott eriwwer ze bréngen, awer och anstänneg a genau ze erklären, wat da genau geschitt. An no wochelaanger Preparatioun ass de Loris dann elo prett fir als éischt de Public an d'Jury vu sech z'iwwerzeegen. Ech wär wierklech frou wann ech d'Publikum do grouss animéiert kréien a wa si sech herno grouss freeën an och herno d'Leit doheem sech dann eng flott Show hu fir ze kucken doheem mat der Famill. Eisen éischten Alldagsgéigenstand ass dëse Loftballon hei an deen huet sech an e risegen Elefant verwandelt, dee sech an de Studio erageschlach huet. Glécklecherweis hu mer en Ballonplatzexpert hei, de Loris Ballonucci. Oh Freck, oh Freck, wat hu mer dann hei fir eppes? Jo, ech mengen, dir hutt genau dee richtege geruff. Wann ech mech mat eppes auskennen, da sinn dat Ballonen. Also ee Ballon ze platzen, dat ass net ëmmer esou evident wéi der mengt. Déi meescht hätte einfach eng Pick geholl an deen einfach schéi roueg hei eragestach an dëse Ballon. Mee wat geschitt, wa mer dës Pick lo an de Ballon stiechen? Dat fanne mer elo eraus, well dës Pick ass am Ballon dran. De Ballon ass net geplatzt. Wéi ass dann dat? De Ballon besteet aus Kautschuk, ee ganz dehnbart Material. An uewen an ënnen ass dat net sou gestretcht wéi soss iwwerall. An doduerch kann een do dann zum Beispill eng Pick dra stiechen, ouni dass en explodéiert. Ma wéi gi mer dëse Ballon da lo lass? Ech hunn eis do eppes virbereet, an zwar een 100 Picken. Wann eng Pick net geet, da missten 100 Picke jo wuel funktionéieren, mengt een. Dat heescht, mir huelen eise Ballon, mer huelen déi 100 Picken a mer drécken déi wierklech sou fest widder wéi mer nëmme kënnen. Mee dëse Ballon wäert net platzen. Wäert platzt de Ballon net. Dee ganzen Drock, wou ech op de Ballon ausüben an domatter op d'Picken, dee gëtt gläichméisseg iwwer d'Picke verdeelt. Keng eenzeg Pick ass staark genuch fir duerchzedréngen. Ma do brauch eis nëmmer keng Suergen ze maachen, ech hunn nämlech d'Geheimwaff vum Ballonplatzen dobäi an déi nennt sech de Laser. Dëse Laser ass extrem staark a werft alles zerfetzen, wat an de Wee kënnt. Sidd der prett? An de Ballon ass futti! Mir hunn awer elo nach ëmmer ee grousse Problem. Mir hunn ee bloe Laser a mir hunn ee bloe Ballon. Wa mer elo ee bloe Ballon géingen an de bloe Laser maachen, dee géing déi ganz Energie vum Laser net absorbéieren, dee reflektéiert se. D'Lut gëtt net absorbéiert, de Ballon bleift ganz. A lo hu mer natierlech ee grousse Problem, Wéi gi mer elo dëse Ballon lass? Do braucht der nëmmer keng Suergen ze hunn, well ech hunn ee chemeschen Duerchbroch gehat. Dat ass zwar net grad Chimie dat Ganzt, mä dat Ganzt funktionéiert mat Notze vun enger Orange. Dës Orange schiele mer. An d'Schuel vun der Orange, déi enthält een Ueleg, an deem an deem eng Substanz dran ass, wou ganz gutt doran ass, Ballonen ze platzen. Déi Substanz hunn ech och am vill méi konzentréierten dobäi, an zwar an dëser Sprëtz. An voilà! Dëse Ballon flitt eis lo all Moment ëm d'Oueren. Mee wat hunn ech iwwerhaapt do drop gesprëtzt? Dat wat ech lo do drop gesprëtzt hunn, ass de Limonén. Deen ass an der Schuel vun der Orange enthalen a gëtt hir och de gudden Doft. An dëse Stoff ass ganz gutt doranner, de Kautschuk vum Ballon opzeléisen. An ärer Plaz géing ech mer d'Oueren zouhalen, dat dote gëtt nämlech haart. Dat Ganzt brauch heiansdo bëssen, heiansdo bësse méi laang, heiansdo bësse méi kuerz. Mär kënnen net genau wëssen, wéini deen eis lo hei ëm d'Ouere flitt. Gär geschitt! D'Loris huet a senger Show eng extrem Spannung opgebaut a vue ech en extrem schreckhafte Mënsch nach sinn, huet e mech do extrem ofgeholl. An dofir sinn Science Shows jo och do fir d'Emotioune bei de Leit ze triggeren an dat huet definitiv funktionéiert. Ech hu fonnt, dass e vläit puer Erklärungen hätt misse méi ginn. Zum Beispill hat e gesot, dass den dat Ueleg do de Kautschuk opléist, mee en huet awer net erkläert firwat. Ech mengen, dass ech dat ganz gutt gemaach hunn an ech gesi meng Chancë ganz grouss, dass ech d'nächst Joer erëm dobäi sinn. Deemno wéi ee sech an der leschter Episod positionéiert huet, hat ee beim Choix vum Objet méi oder manner Auswiel. De Raresch hat leider keng. Hie krut den Toilettepabeier, mee fir hien kee Problem. Déi éischt Idee déi ech hunn, direkt wou ech mäin Objet an de Grapp gedréckt kréien, also Alkohol draus ze maachen, ass och déi déi ech herno an der Show presentéiere wäert. Ech sinn an d'Schoul gaang fir mat menger Proff dann eng Kéier den Alkohol propper ze distilléieren. Einfach well an der Schoul hunn se halt richtegen Distillatiounsapparat an mat deem ganze Material an ech hunn och meng Proff déi mech bësse begleede kann. Hie wëll also aus sengem Toilettepabeier Alkohol maachen. Mee distilléieren brauch Zäit an d'Kandidaten hunn fir hir Show nëmmen zwou Minutten. Dat war wuel säi gréissten Challenge. Mee de Raresch ass prett. Ech freeë mech, datt ech dat elo maache kann, mee et kënne sou vill Saache schif goen. Eise Businessman, den Raresch, huet wärend der Corona-Pandemie säi ganzt Geld an Toilettepabeier investéiert. Elo huet en es ze vill a wëll eng Méiglechkeet fannen, fir dee ganzen Toilettepabeier erëm zu Geld ze maachen. Meng éischt Idee war dat do. Mee sou eppes verkeeft sech des Fuesent. Ech brauch eppes, wat sech ëmmer verkeeft. An do sinn ech drop komm, Alkohol. An jo, aus Toilettepabeier kann een Alkohol maachen. Ech weisen iech elo wéi dat geet. Als éischt huelt der den Toilettepabeier an dir musst en a Waasser opléisen. An aus wat besteet eigentlech Toilettepabeier? Jo, dat ass Pabeier, dënn Schichten déi unenee geheft sinn. Also Holz, also Zellulos. Dat ass en Zocker, dee bombefest unenee gebonnen ass. Wann ech elo awer en Enzym huelen, Zellulas, kann ech dësen Zocker zerschneiden an den Zocker doduerch Fräisetzen, sodass mer en och iesse kënnen. Dann muss ech des Zockerwaasser huelen an gären, dat heescht Hief dobäi man, fir dass déi den Alkohol ësst an hanne raus kënnt dann Alkohol an CO2, deen der hei blubbere gesitt. Dat schmaacht elo awer nach ëmmer net wierklech gutt, dofir muss ech den Alkohol distilléieren, dat heescht mat dësem Apparat den Alkohol aus der Léisung eraus kachen. Dee gëtt dann do uewe kondenséiert a gëtt dann hei opgefaangen. Mäin Apparat wëll grad net wierklech, sorry. Mee egal. Fir iech elo ze beweisen, dass dat och wierklech Alkohol ass, kann ech dëse Fofzegerschäin huelen, dran zappen an dann ufänken. A wéi dir gesitt, brennt en. Awer ech si Businessman, ech wëll Geld maachen, net verkafen. An ech wosst natierlech, dass de Schäin net verbrenne géif, well d'Reschtwaasser am Alkohol d'Hëtzt opfänkt, soudass de Schäin net ufänke kann. An hei ass dann och mäi fäerdege Produit, den Toilettewodka. Mee um Marketing muss nach e bësse geschafft ginn. Virbestellunge sinn awer op. Ech mengen, du kanns eis elo zielen, do wier Alkohol dran. Ass do wierklech Alkohol dran? Jo, an wann der wëllt, kënnt der och schmaachen. Ech hunn Äech nämlech hei e klengt Glas preparéiert. Jo, ech mengen, ech hu léiwer gläich. Mengs de, ech kéint dat do elo drénken? Et ass safe fir ze drénken, jo. Jo. Et misste keng sou schlëmm Saachen dobäi sinn. Ech gi mech zefridde mat der Nuesprouf, wann dat ok ass. Et ass esou wéi ech e gericht hunn, huet mer awer der Saach awer net esou ganz getraut. Ech hu mech net getraut, dat elo ze drénken. Ech wär a kenger Welt drop komm, aus Pabeier Alkohol ze man. Ech sinn erliichtert, datt ech dat elo hikrut an jo, ech si sou hallef confident, ob ech dat mech och wierklech ganz weider bréngt. Dem Sienna säin Objet ass Seef an hatt denkt dobäi u Seefeblosen an huet sech eng ganz kreativ Roll ausgeduecht. Ma mère aussi m'a beaucoup aidée avec mon costume et tous parce qu'elle est super créative comme ça et alors big shout out mom. Hatt wëll mat Hëllef vu Seefeblosen Hurricanes viraussoen. J'ai aussi testé un peu comment est-ce que je peux montrer ça, j'ai aussi regardé avec ma petite sœur parce que elle est elle a que 9 ans, elle sait pas trop de science parce que si elle comprend, les autres enfants vont peut-être comprendre. Un Iddien huet et him net gefeelt, mee fir sou eng Show muss een se och kanaliséiere kënnen an dobäi waren eis Coachen eng riseg Ënnerstëtzung. Je fais une show qui vient du cœur, je veux je veux une show que que c'est amusant, je veux je veux faire mon mieux. An e klengen Iwwerraschungseffekt erwaart um Enn och eise Public. D'Miss Fortuna kann Naturkatastrophe virausgesinn. Hatt benotzt dofir awer keng Computeren oder Satellitten, mee méi eppes Ongewéinleches, Seef, respektiv Seefeblosen. I have a prediction, a storm is brewing. See, I told you. But fear not, I have my crystal ball. This is the super fantastic hurricane predictor. And believe it or not, it helps us to predict hurricanes. Except, unlike your weather app, it doesn't lie. Have you ever seen the colorful bus swirls of colors on a bubble? Well, they mimic the atmospheric flow and turbulence. Scientists use them to study these things. But where do these colors come from? The secret lies in the thickness of the film. Here, you can clearly see the different color lines on the bubble. If you can't see here, then look at the two screens on your sides. As the bubble becomes thicker, it will make different lines towards the bottom because water is gradually flowing down. Let me make this clear for you. Here's a simple piece of plastic on which I've added a few different layers of tape. When I shine it to the light, you'll be able to see all these different colors depending on the thickness. So here you see yellow, here you see green, here you see blue, and here you see purple. Why? Because that thin layer of tape mimics the soap film. Depending on the different thickness of the tape, you see different colors. But why is that? Although it may seem instant, light actually travels in a wave, sort of like water ripples do. When it hits a bubble, it reflects once off the front surface and then again off the back surface just a few nanometers deeper. This tiny distance creates a delay between the first wave and the second wave, and it causes them to be out of sync. Now, if these waves happen to line up, then they will combine and become stronger. That's called constructive interference, and it means that we see these bright colors. But if they don't line up, so the peaks meet with the troughs, then they will cancel each other out. That's called deconstructive interference, and it means that we don't see it anymore. And that's why we see all these bright colors, but not all the colors of the rainbow. So now that I've shared some of my overbubbling wisdom with you, I trust you'll use it wisely, because now it's your turn. Some of my assistants will be sending you your own personal orbs so that you can make your own predictions. And in the meantime, I'm going to go predict who'll win this show, although maybe you'll be able to do that on your own. Good luck! Thank you, thank you, thank you. Beim Senna war et immens faszinéierend, wéi et esou komplex Thema ganz roueg de Leit presentéiert huet. Dat war top notch. Jo, wéi d'Sienna komm ass do mat senger Show, huet sech eis do an déi Welt eragezunn. Ech muss ganz éierlech soen, ech hat, ech hat Héngerhaut. Ech hunn dat mega fonnt. Pour moi les les bulles à la fin c'était vraiment voir tout le monde dans dans l'audience avec tous ces bulles c'était vraiment c'était comme j'ai j'ai imaginé c'était parfait. Yes! Let's go! Frédéric, du däerfs der als éischt ee vun dëse 6 Objeten auswielen. De Frédéric huet sech als Objet d'Käerz erausgesicht. Ech hunn d'Käerz geholl, well ech dat ee ganz faszinanten Objet fannen engersäits an anerersäits och. Feier, dat verbonnen ass mat der Käerz, fannen ech ganz flott. Ech spille gär mat Feier, also soulaang et awer ëmmer safe ass. Mat Feier experimentéieren, dat ass e clevere Schachzuch, well dat suergt meeschtens fir de Wow-Effekt, vrun allem beim Public. Ech fannen eng mega cool Experience, sou ze kënne weise virun dem Publikum, wat ech virbereet hunn an dass si dat och wierklech de Feeling kréien vun deem Ganze wat ech virbereet hunn. Doheem bei sech huet hien sou munch Recherchë gemaach an experimentéiert, mee sou richteg eng Form huet dat Ganzt geholl mat Hëllef vun de Coachen. Meng Show wier guer net déi nämmlecht, wann ech net op Sandweiler gaange wier, fir mat hinnen do ze schaffen. Si hunn mech inspiréiert mat verschiddenen Experimenter, och d'Aart a Weis wéi ech mech soll ausdrécke virun de Leit, mäin Opbau, mäin Thema, hu se alles mat gehollef ze feintunen, drun ze schaffen an dat war wierklech mega hëllefräich. Wann der iech frot, wéi een d'Flam vun eisem Alldagsgéigenstand hei läsche kann. Ausblosen oder Waasser driwwer schëdden? Waasser a Feier, dat ass jo am Fong geholl ganz gutt. Mee ass dat wierklech ëmmer esou? Eise Pompjee Inferno weess méi. Mir hunn hei Feier um Waasser, wann ech d'Flam erëm ukréien. Dat ass esou als Pompjee e bësse mäin Job, Flamen eigentlech auszemaachen. Dass elo e bësse Waasser driwwer komm, dat ass awer guer kee Problem, dat dauert just kuerz eng Sekënnchen. Voilà, mir hunn hei Feier um Waasser. Lo kann ech awer dat Feier och ënner Waasser drécken. Ass dat heiten net faszinant, dir léif Leit? Ass dat dote keen Applaus wäert? Feier ënner Waasser! Lo sot der iech villäicht, jo, lo sot der iech villäicht, jo mee Pompjee Inferno, dat Waasser, dat beréiert dat Feier jo net. Jo, a wann de Sauerstoff ausgeet, geet d'Flam och aus. Dat ass richteg. Mee dat heiten ass och just de Warm-up. Lo wäert ech wierklech Feier ënner Waasser brenne loossen. Ech hunn hei Wonnerkäerzen an déi, wann ech déi umaachen, déi brennen wierklech ënner Waasser. Déi hunn nämlech schonn. Déi hunn nämlech schonn hire Sauerstoff selwer ënner Form vun Nitratsalzer dra gebonnen. Also, mir hu lo gesinn, dass Feier kann ënner Waasser brennen, och wann d'Keelt vum Waasser d'Flam e bësse méi kleng hält. Lo stellt sech d'Fro, Ka Waasser awer lo och deen aneren Effekt hunn an eng Flam villäicht méi grouss brenne loossen? Ech hunn eng Téiliitchen, e bësse méi waarm wéi déi aner, wéi der gesitt, bei 200, 300 Grad, wou de Wuess ganz geschmolz ass an integral brennt. An hei hunn ech eng Sprëtz mat 3 Milliliter Waasser dran. Wann ech dat elo drop sprëtzen, geet d'Feier aus? Geet dat duer, fir déi Flam ze läschen? Oder wäert d'Waasser spontan verdonsten, dee ganze brennende Wuess matbrennen an e risen Inferno maachen? Komm, mir kucken et zesummen. Zielt mat mer! 3, 2, 1, Take off! Sou e Phänomen, wou e Pompjee net soll mat Waasser läschen. Wéini, wéien ass dat? Kanns de eis do. Jo, et ass eigentlech eng gutt Visualisatioun, wisou dass ëmmer gesot gëtt, wann Är Friteuse brennt, wisou dass Der op kee Fall sollt Waasser drop geien. Dat heiten ass elo eng Mini-Téiliitchen an 3 Milliliter Waasser. Elo musst Der Iech virstellen, wann Der esou eng, eng Bidden, esou eng Friteuse hutt mat e puer Liter Ueleg dran, déi brennen, an do kippt Der dann nach Äert Waasser drop, jo, dann ass et riwwer mat der Kichen. Dann ass et och riwwer mat Iech, leider Gottes. Super erliichtert. Ech si mega erliichtert, dass et hannert mer ass. Ech hat vill Nerven an dann och ganz am Ufank, wa meng Käerz ausgaangen ass, hunn ech missen e bëssen Zäit fëllen, fir fir dass dat do richteg leeft. Ech mengen awer, dass ech do d'Nerve behal hunn. All Respekt awer och beim Frédéric, datt hien do am Ufank, datt d'Käerz ausgaangen ass. Ech hu wierklech geduecht, Freck, mir musse elo ofbriechen, mir mussen enke nei ufänken. Mee wéi souverän en dat ewechgestach huet, dat hunn ech impressionant fonnt, well dat gehéiert einfach zu enger Science Show dozou. Heiansdo klappe Saachen net, muss de einfach weidermaachen. A wann ech eppes Negatives ze soen hätt, seng Show hat net esou dee ganz roude Fuedem, war e bësse schwéier déi eenzel Experimenter mateneen ze verbannen a wëssenschaftlech wou en hi wëll, mee en huet nach mat engem mega flotte Knall opgehalen. Den nächste Kandidat, dee sech backstage prett mécht, ass de Marc. Mee d'Preparatiounen op dëse Moment lafe scho ganz laang. Den Objet, den ech mir erausgesicht hunn, méi oder manner, et war de leschten, deen iwwreg ass, war e Staubsauger. No laangen, laangem Sichen a ville falschen Ofbéiungen sinn ech dann endlech bei déi Experimenter komm, déi ech elo a menger Show hunn. Ech hu vill Skripter nei geschriwwen, vill Skripter komplett wechgeschmass. Esou eng Show op d'Been setzen ass och guer net esou einfach. Do spille munch Elementer mat, Zäitdrock, Vulgarisatioun vun de Sciencen, Kloertext schwätzen, entertainen, eppes wouran eis Jonker nach guer keng Erfarung hunn. Wou ech op Sandweiler gaange sinn, war et u sech all Kéiers e bëssen, jo ech ka meng Show rëm vu vir ufänken, e bësse sou. Ech krut och vill positive Feedback. Hien huet kreative Chaos menglech doheem an och am Kapp. Also hien huet menglech 100 Saache gebaut an probéiert déi déi mer hu mussen alleguer sträichen, well ech mengen hien hätt elo kitten zwou Stonne laang seng Experimenter maachen. Also seng Show ass just 10% vun deem wat hie virbereet hat. Elo no all deene Wochen ass de Marc awer endlech prett fir säi groussen Optrëtt. Ech denken dir kënnt iech op jidde Fall mol eng Kéier gefaasst man, datt ech är Vue vun engem Staubsauger komplett op d'Kopp stellen. An elo geet et weider mam Staubsaugerparadoxon vum Hausmeister Marc. Hie weist eis, wéi ee mat der Blosfunktioun vun engem Staubsauger eppes usauge kann an ëmgedréint mat der normaler Saugfunktioun eppes ewechblosen. Mäi Staubsauger! Mee dat ass ja perfekt, fir Iech de Staubsaugerparadoxon ze weisen. Den heite Staubsauger, dee bléist. Mee mengt lo net, datt en dowéinst méi schlecht ass wéi een, dee saugt, well genau dat kann en och. Awer wéi geet dat dann? Andeems de Ball d'Ëffnung liicht blockéiert, duerch déi d'Loft erausstréime kann, muss d'Loft lo hei vill méi séier fléissen, well de Staubsauger nach ëmmer genau d'selwecht vill Loft duerch dat lo méi klengt Lach blose wëll. Doduerch ginn d'Loftpartikülle méi wäit auserneen. Dat ass e bësse sou wéi d'Autoen op der Autobunn, déi den Ofstand erhéije mussen, wa si méi séier fuere wëllen. Also sinn hei manner Loftpartiküllen am gläiche Raum wéi virdrun, wat zu engem Ënnerdrock féiert. Doduerch dréckt den atmosphäresche Loftdrock de Ball vu baussen no bannen an et gesäit aus, als géing en ugesaugt ginn. Fir dat doheem ze testen, kann een einfach e bësse Pabeier huelen an driwwer blosen. Dat beweist, datt séier stréimend Loft eppes usauge kann. Mat genau deem Prinzip hunn ech och deen hei erfonnt, de Fensterreiniger 607. Andeems hei och d'Loft duerch eng Verengung geschéckt gëtt, entsteet rëm een Ënnerdrock, deen d'Waasser duerch de Schlauch usaugt a vir ganz diffus rausschéisst. Also, wat gesi mer? Mat engem Staubsauger, dee bléist, kann also genau sou gutt och eppes usaugen. Awer waart, dee Staubsauger, dee saugt, deen heite saugt. Kann een och genau sou gutt eppes fortschéissen, andeems ech d'Saugkraaft heimadder ëmleeden an no hanne versetzen an hei vir blockéieren, entsteet iwwer de ganzen Tube ee klengt Vakuum, wat alles hannendrun fest usaugt. Well hei awer ee Knick ass am Rouer ass, wëll den ugesaugten Objet riichtaus weider. Heifir hunn ech extra meng Mathé-Prüfung geschreddert. De Marc hunn ech och vum Thema flott fonnt. Ech als Mathematiker hunn dat wierklech flott fonnt do mat de Staubsaugeren an déi zwee mat Saugen a mat Drécken a mat deenen Tüben, déi e gebaut huet, mat de Wénkelen. Also ech hunn dat wierklech eng flott Idee fonnt. De Marc hat mam Staubsauger och net dat einfachst wëssenschaftlecht Thema erwëscht. Dat heescht, et huet en immens flott ëmgesat. Par conter war et schwéier wëssenschaftlech och nozekommen. En huet immens vill probéiert dranzesetzen. Iergendwéi huet dat Ganzt net sou ganz stëmmeg gewierkt. Ech fille mech wonnerbar. Ech mengen, meng Show huet gutt geklappt. Ofgesinn dovunner, datt ech kleng Problemer mat menger Schaltung hat. Do hat d'Fernbedienung iergendwéi béid Staubsauger gläichzäiteg ugeschalt, obwuel ech just ee Knäppche gedréckt hunn. Dat war net sou gewollt, awer et huet dann am Enn awer gutt funktionéiert an ech mengen d'Leit hunn et witzeg fonnt, datt de Staubsauger net funktionéiert huet. Dann hunn ech och näischt verluer. 5 Kandidaten hunn hiren Optrëtt elo hannert sech. Zwee bleiwen der nach an den nächste Kandidat, deen elo dru kënnt, ass de Pol. Fir den Theaterepisod hunn ech mer als Objet Mëllech rausgesicht. Hie wëll wärend senger Zwou-Minutte-Show weisen, datt een aus Mëllech richtege Pech maache kann. Ech hunn doheem e puer Saache preparéiert. Ech hunn zum Beispill déi zwee Lächer an d'Stéck Holz gebuert, fir datt een dann Mousqueton dohinner hänke kann. Et war mer mega wichteg, dass d'Coachen do waren, well ech hunn oft un menger Idee gezweifelt an si hu mer, si waren awer wierklech present an si hu mer erëm mega vill Motivatioun ginn an Selbstvertrauen. Mäin Zil ass, dass dës Episod nach méi cool gëtt wéi all déi aner an dass dës Saison nach méi krass ass wéi all déi aner an dass jiddereen seng Show hikritt an dass jiddereen e gudde Moment verbréngt. Dat ass fir mech am Fong dat Allerwichtegst. Beim Thema Mëllech gëtt et elo bësse lëschteg. De Paul ass eise Showmaster an hie bréngt en alen Take-Off-Kandidat zréck op d'Bün, de Karim, no enger klenger Metamorphos. Ah Karim, wat hues du da elo scho rëm gefreckt? Du mëss och alles futti. Sou, da gëff mer mol e bësse Mëllech heihin. Mir flécke lo däi Stall mat denger Mëllech an du hëllefs mer. Keng Sauerei hei. Sou, ech weisen Äech haut, wéi mer mam Karim senger Mëllech e Pech wäerte maachen, mat deem mer de Stall flécke kënnen, sou dass deen ni méi futti geet. Egal wat, dat do, dat ass Mëllech. Mëllech besteet zu 90 Prozent aus Waasser, aus Kohlenhydrat, aus Vitaminen a Mineralien an aus 4 Prozent Proteinen. An déi interesséieren eis haut. Déi wëlle mer nämlech aus der Mëllech erauskréien. Dofir schëdde mer eng Saier an der Mëllech. Wat geschitt awer elo mat der Mëllech? Ma d'Mëllech, déi koaguléiert, well déi Proteinen, dat si laang Fiedem a wann een eng Saier dobäi mécht, dann kënnt dat déi ganz Ketten destabiliséieren an déi verklumpen sech aneneen. An dat gesi mer elo do. Do uewen hu mer de Molke. Molke, dat ass dat Flëssegt. Dat ass dat méi hellt. An dat ënnen, dat ass dat Brach. Dat ass, dat sinn d'Proteinen, dat sinn eis Caseinproteinen. Casein ass d'Haaptprotein an der Mëllech dran. An déi wëlle mer elo vun Molke trennen. Hei hu mer eise Molke. Voilà. Eise Molke, eis Proteine sinn awer elo sauer an déi wëlle mer neutraliséieren. Dofir mësche mer se mat mat engem Bakpolver, deen dat alles neutraliséiere wäert. Eis Proteine ginn awer elo rëm bësse méi locker an net méi sou verklumpt wéi virdrunner. An schonn hu mer eise Pech fäerdeg fir dem Karim säi Stall ze flécken. Sou, de Pech muss awer elo dréchnen, well wann de Pech nach naass ass, ass et esou wéi eng Spaghetti, déi ge mer kache loossen, net fir de Karim, hie huet se jo net verdéngt, mee wann d'Spaghetti nach naass ass, dann ass se nach fräi beweeglech, wann se awer gedréchent huet, dann ass dat esou e ganzt Stéck Kuch an dat hält alles zesummen. Ech hunn awer schonn e Stéck Holz virbereet mam Karim sengem Pech, Mëllechpech, a mir kucke lo, ob dat esouguer dem Karim säi Kierpergewiicht kann halen. En décken Applaus fir d'Kau Karim senger Mëllech an och vläicht e bësse fir mech. De Paul bréngt och eng Facteur Sympathie, déi ganz, ganz appréciéiert war an de Publikum huet en gutt Sinn vun Humor an hat och gutt seng Erausforderungen, seng Experiment erkläert. Dat eenzegt wann ech misst eppes Negatives soen, déi Kou huet e bëssen ofgelenkt, och wa se mega witzeg war. Bei mir leeft nach alles mega séier an ech sinn nach ëmmer net locker esou wéi d'Proteinen. Ech sinn elo nach ëmmer esou nach ëmmer ganz crispéiert. Last but not least, Ella. Jo jo, dir iert iech net, dat do ass nach ëmmer Ella. Och wann d'Hoer net méi grad déi nämmlecht sinn wéi an der leschter Episod. Jo, meng blo Hoer, déi déi waren net sou gesond, déi sinn op eemol ausgefall. Säin Objet, Plastiksfläsch. Mir war vum éischte Moment un kloer, datt ech eppes mat Star Wars maache wëll. An dofir gouf sech net nëmmen e coolt Experiment ausgeduecht, mee och vill doheem gebitzt. Ech sinn e Jedi, deementspriechend brauch ech och e Jedi-Mantel. Ech hunn e bësse meng Aart a Weis vun engem Jedi-Mantel do selwer gebitzt. D'Iddi vum Ella huet och d'Coachen zimmlech iwwerrascht. Ella koum an déi éischt Prouf mat enger Propan-Gun, eppes wat ech selwer nach ni gesinn hat. Esou eng Propan-Gun, dat ass och kee Wëssenschaftler, deen esou eppes ënnersicht. An dat heescht, hatt huet dorauser quasi eng kleng Fuerschungsaarbecht gemaach. Genial. Ob Ella awer elo och Jury a Publikum iwwerzeegt kritt? Ech hoffen de Leit gefält einfach meng Show an se genéissen et soulaang se kënnen. Star Wars Fans wëssen, dass dës Musek hei näischt Guddes bedeit. Jedi Allah, mir brauchen deng Hëllef! Mat enger Plastiksfläsch? Hä? D'Stormtrooper sinn ënnerwee! Oh, gutt datt ech jo mäi Liichtschwäert doheem vergiess hunn. Bon, dann, wat kënne mer man? Vläicht kann ech endlech aus mengem ganze Chaos hei eng Waff maachen. Sou eng Plastiksfläsch, dat hält jo relativ vill aus. Et ass resistent géint Drock a souguer géint héich Temperature fir e kuerze Moment. Wat hu mer dann hei nach? Ooh, Alkohol, genauer gesot Ethanol. Dat ass e relativ gudde Brennstoff. A wa mer hei lo och nach eng kleng Flam derbäi hunn, zack, hu mer Feier. Bon, dat bréngt mer lo awer relativ wéineg géint déi Stormtrooper, well, jo, dat ass nach net genuch. Wei wär et, wa mer da vum engem Feier op eng Explosioun ginn? Well dat ass kee wäite Wee. En gros, fir e Feier méi grouss ze maachen, muss mer d'Ugrëffsfläch vum Sauerstoff erhéijen, wat ech hei vläicht hikréie mat klengen Alkoholsdrëpsen, déi dann fir vill méi Loft ronderëm ginn. Mee dat geet nach net duer, well mir musse vläicht den Alkohol och einfach gasförmeg maachen. Dofir ginn ech elo e puer Drëpsen Alkohol hei an déi Fläsch, loossen dat evaporiséieren. Dann ass nämlech ronderëm all Alkoholdeelchen, also mäi Brennstoffdeelchen, vill méi Sauerstoffdeelecher an deementspriechend misst et jo besser brennen. An Deckung dohannen. Wei, genau dat wëll ech jo am Fong. Mee dat, datt meng Fläsch do verluer geet, dat ass e bësse blöd. Ech wëll jo net d'Ëmwelt verschmotzen. Eng Sekonn, eng Sekonn, ech hunn eng Idee. Gitt mer 10 Minutten. Ha! Hei hunn ech elo eng Propan Popgun gebaut. An zwar hunn ech hei e grousse Volumen u Loft, also och Sauerstoff. Hei kann ech mäi Gas regléieren, deen dann duerch déi Tübe geet. An hei kann ech mäi leschte Fonke ginn. Lo brauch ech am Fong nëmmen nach d'Stormtrooper. Dohanne sinn se jo schonn! Oh nee! 5, 4, 3, 2, 1. Merci och u meng Stormtrooper! Dir däerft iech och verneigen. Mega léif. Do gesäit ee jo ganz schéin esou déi Flam der duerchgoen. Vläicht kënne mer dann eng Kéier hei d'Luucht ausmaachen, dass dat vläicht einfach nach eng Kéier kanns weisen, well ech mengen dat ass mat der Luucht. Dat ass schonn dat Coolsten hei drunner. Jo ne. Cool. Wat mat dir do lo hei? Nee, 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 hëllef! Jee, dir Liewe geféierlech! Ella seng Show war super ëmgesat, et war mega kreativ dat Thema an du hues einfach gesinn, et huet sech mega wuel gespiert op der Bühn an ass do voll abgaangen. Wat ech beim Ella auszesetzen hunn, ass datt et fir mech bëssen ze vill um Thema derlaanscht war. Säin Thema war Plastikfläsch. An hatt huet eng Bomm gebaut. Hatt huet am Fong eppes, eis eppes gewiss iwwer Feier an iwwer Gasen. Ech hätt mer dat net esou ustrengend erwaart. Ech kann dat net gleewen, dass dat grad esou gutt gelaf ass am Fong. Wat eng Show! Oh mein Gott, oh, ech sinn esou houfreg op jiddereen. An total, also si kënnen houfreg einfach op sech sinn. De generellen Niveau war extrem héich, also et ass de Wahnsinn wat déi Jonk do op déi Bühn bréngen. Do kann een 99 Prozent vun Erwuessenen, déi ech kennen, kéints de dohinner stellen an déi géingen net dat ofliwweren, wat déi Jonk haut ofgeliwwert hunn. Siwe Kandidate mat siwe ganz ënnerschiddleche Science Shows. De Loris Ballonucci, Ballonplatz-Expert. Wann ech mech mat eppes auskennen, da sinn dat Ballonen. Voilà! De Raresch mat sengem Toilettepabeier-Alkohol. Den Toilettewodka. Um Marketing muss nach e bësse geschafft ginn. Miss Fortuna, wat mat Hëllef vu Seefeblosen Wiederphenomener viraussoe kann. I have a prediction. De Pompjee Inferno mat senger Wuessexplosioun. Vläit ass dat dote keen Applaus wäert. Den Hausmeister Marc, deen eis bewisen huet, dass een e Staubsauger och emol anescht notze kann. Heifir hunn ech extra meng Mathé-Prüfung geschreddert. De Pol, deen aus Koumëllech e mega feste Pech gemaach huet. Ah Karim, wat hues de da lo scho rem gefreckt? Du mëss dach alles futti! An Jedi Ella mat der Propan-Gun. Ha! Do brauch ech am Fong nëmmen nach d'Stormtrooper. Wien vun hinnen huet erausgestach? Wien konnt d'Jury iwwerzeegen an domat eng Wëssenschaftsrees an en Ticket fir déi nächst Episod gewannen? Dat gi mer lo gläich gewuer. Well fir d'éischt kucke mer wien de Public fir sech begeeschtere konnt, well och dësen huet eng Stëmm ze verginn an rett domat ee Kandidat virum méiglechen Aus. An am beschten ukomm beim Public ass d'Sienna. Bah, je suis super heureuse. Je pensais c'était vraiment un peu une surprise que que j'étais choisie, mais c'est vraiment une honneur. An domat ass d'Sienna sécher an der nächster Ronn. Grad ewéi dee Kandidat oder déi Kandidatin, déi eis Jury am meeschten iwwerzeege konnt. D'Jury huet laang diskutéiert. Dir waart alleguer extra gutt. A mir hate bal keng Positioun unanime. Dat bedeit, datt d'Diskussioun awer ganz animéiert war. Nevertheless hu mir gepackt, op eng Decisioun ze kommen. And the winner is Sienna! Good job, Sienna! It's your prize. Congratulations! Tout le monde a vraiment, vraiment bien travaillé. Toutes les performances étaient vraiment excellentes et je pense que pour les jurys, c'était vraiment difficile de choisir quelqu'un. Et je suis vraiment... Euh, c'est une bonne honneur, euh, c'est une grosse honneur que j'étais choisie. Je suis vraiment heureuse. Eise Jurygewënner war d'Sienna, well mer seng ganz Show am allgemeng Konzept einfach am beschte fonnt hunn. Do war eng Story vu déi wierklech duerch sech duerchgezunn huet vu vir bis hannen. Et huet am Fong gutt Erklärungen ofginn. Et hat Modelle matbruecht fir seng Erklärungen ze ënnerstëtzen. Dat heescht, war am Fong all Element dran, deen ee sech a sou enger Science Show wënscht. War sou verdéngt gewonnen. Also ech mengen do war sech de Public eens an de Jury eens. Ech sinn émerveillé. An dat mat 15 Joer. 15. Unglaublich. 15, sou eppes ze maachen, krass, ja. Déi aner 6, déi mussen elo also nach e bëssen zidderen. A weider a sech freeën däerf de Frédéric. May the force be with Ella. A beim nächste Kandidat, do soen ech einfach elo Keen Numm, mee maan e Geräisch. Muuh. 3 Kandidaten hu mer elo nach, awer nach just een direkten Ticket fir déi nächst Ronn. An deen Ticket. Dir kritt Loris. An domat mussen de Marc an de Raresch an den Duell. Ech hat et komme gesinn, datt ech an den Duell ginn, well ech doheem mech net genuch virbereet hunn. An. Ech sinn traureg rëm an Duell geschéckt ze ginn, well ech hu mer wierklech vill Méi gemaach an der Show an et ass halt e bësse schued, datt déi ganz Méi ass bëssen no hanne geschiebt ginn an gëtt elo gesot, ah schéi probéiert, dann awer net. Den Konstruktioun vum Spill ass dat zwee mussen am Duell an eng Kéier musse mir zwee raushuelen. Dat heescht alleguer waren si gutt, mee musse mir awer zwee raushuelen. An dat heescht déi Ënnerscheed tëschent den éischten an de leschten, dat ass awer minimal. Mee mir mussen awer aachten an eng Kéier musse mir zwee wielen. Mir hunn de Marc an den Duell gewielt, well et schwéier war wëssenschaftlech nozekommen. D'Erklärung war net esou ganz verständlech an mech perséinlech huet et leider Gottes e bësse verluer. Obwuel d'Thema ganz flott war, et war e ganz schwieregt Thema. Mee en huet mech do e bësse verluer. Jo, de Raresch, deen huet fannen, also dee war immens gutt, déi Idee, déi en hat, hu mer immens witzeg an kreativ fonnt. War sou e bëssen op den Erklärungen, dat war net ëmmer sou ganz, souz net grad ganz esou. An mir haten och den Androck, war sou iergendwéi den Iwwergang vum Ufank bis zum Schluss, dat war iergendwéi net sou ganz homogen, also. Iergendwéi huet en eis e bësse verluer gehat. De Marc an de Raresch kréien also elo nach eng lescht Chance fir sech fir déi nächst Episod ze qualifizéieren am spannenden Duell. Är Aufgab ass et elo, sou vill wéi méiglech vun den Objeten, déi op deem groussen Dësch do leien, op der klenger Plattform ze balancéieren. An dir hutt elo dofir am Ganzen 10 Minutten Zäit. Awer déi éischt 5 Minutte geet et just drëms, är Objeten um groussen Dësch ze preparéieren an déi lescht 5 Minutten dann, fir se op d'Plattform eriwwer ze huelen. An dee vun iech herno am meeschten Objeten op der Plattform huet, gewënnt dësen Duell. Ech muss éierlech zouginn, ech si frou, datt et net de Loris ass, well ech weess, de Loris ass virun allem an engem Duell wierklech gutt an ech war zum Schluss hat ech gestresst, datt et net hien ass, mee de Marc ass och relativ gutt, mee ech si mam Marc perséinlech och relativ gutt, dofir et ass mir eng Éier, wann hie mech erausgeheien däerf. Ech denken mir sinn allen zwee ganz gutt mateneen an dowéinst ass weder nach vun eis traureg wann et dann déi lescht Episode fir eis war. An esou vill sief scho mol verroden, Theoretesch ass et méiglech, all Objet eriwwer ze huelen. Ech weess awer net wéi. Bonne Chance! 3, 2, 1, Take off! Wärend den éischte 5 Minutte vun dësem Duell dierfen de Marc an de Raresch nëmmen um groussen Dësch schaffen an d'Objeten do méiglechst vill regroupéieren, respektiv sech déi beschten Taktik iwwerleeën. Klameren, Klamere sinn eigentlech mäi Wee, well da kann ech. Klamere kann ech nämlech um Déngens disponéieren. Ech wëll sou vill wéi méiglech méiglech grouss Objeten. Meng éischt Idee war et mat deene fette Klameren déi laang Staang drun ze hänken an dann Saachen un d'Staang ze hänken. Muss ee breet bauen an da muss ee kucken iergendwéi no ënnen ze kommen. Dat heescht wann ee Staange geholl hat an da ganz méiglechst vill no ënne gehalen hat, dann ass dat immens stabil an dann hält dat gutt. Ech hunn dat Stéck Stoff gesinn an ech hunn direkt u Bitzen geduecht an hu mer dat esou op zwou Säiten zesummegeheft mam Déngens an hunn dat da gefëllt. Schäiss. Do sinn ganz Koup vu ronnen Objeten derbäi, déi misst een an deem Fall. Fänken iergendwéis. Déi eenzeg Méiglechkeet, déi ech elo direkt dobäi gesinn hunn, war ee Rouer, fir dat ze fänken. Hält dat? Jep. Nummer eent ass prett. Ech muss am Fong ee Wee fannen, fir et hänken ze loossen. Oder dach? Vläicht jo. Dat ka sinn. Okay. Kee Seel ze hunn ass extreemst nerveg. Ass perfekt. A waart, wann ech déi Staange schlau plazéieren. Ah, dat heiten ass en Deckel. Mee waart. An dann mat deene fette Spule hunn ech mer geduecht, jo dat gesäit aus wéi, also déi kann een esou opriichten, en Tuerm, an dann huet ee sou Plattformen, esou e Regal. Dat een och vollstelle kann. Wann ech et gutt balancéiert kréien, villäicht. De Ball, do ass keen drop komm, do hätt ee kinnten d'Loft erausloossen an dann hätt een esou e rise Bokal gehat, fir zum Beispill alles dran ze maachen. Dat ass, dat ass eng Méiglechkeet, wéi een hätt kinnten deen heiten Challenge mat allem léisen. Mee bon, dat sinn esou Saachen, déi mir eis dann iwwerleeën am Ufank. Do kommen si bestëmmt och elo, si gi lo heem an denken sech, Ah, dat hätt ech kënne maachen, natierlech. Mee an deenen 10 Minutte viru Publikum live, ech weess net, ob ech do drop komm wär. Ech sinn mer och net sécher. D'Probéierphas ass eriwwer an 5, 4, 3, 2, 1. Déi lescht 5 Minutte lafen an an där Zäit mussen se elo hir Taktik ëmsetzen an esou vill wéi méiglech Objeten op déi kleng Plattform eriwwer huelen. Wien um Enn déi meescht gepackt huet, entscheet dësen Duell fir sech. Ech hunn déi Knécksdénger gesinn, dann hunn ech realiséiert, jo déi kann een anenee stiechen, déi hunn en Stopp drop, dat ass e Récipient, kann een eppes dran maachen. Méi safe wann ech déi erëm hänken. Also et ass zwar sou hallef eng Course, mee ech weess ech hunn déi 10 Minutten, dat heescht ech ka mer déi och e bëssen opdeelen. Ech hu guer net beim Raresch gekuckt, ech war sou konzentréiert op meng Saachen. D'Bällecher déi rullen, déi si béis. driwwer maachen. Ech, ech kucken herno wéi ech dat dru man. Oh, dat ass egal. Ech hunn d'CD'en einfach ganz drop geklaakt. Dat si relativ vill Objeten a se sinn alleguerten d'nämmlecht flaach, d'nämmlecht grouss. Dat heescht, dat war relativ sécher, relativ vill Punkten. D'Zäit leeft weider erof. Dir hutt ab elo nach eng Minutt Zäit. Schäiss. Ech sinn zäittechnesch wierklech schlecht drun, mengen ech mol. Kann anscheinend Saachen drunhänken. 30 Sekonnen nach. Ech mengen an deem Typ sinn da méi Materialien dran. Ah jo, Merde. Ech brauch dat heiten nach drop, soss hunn ech wierklech net genuch Géigestänn. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Schäiss, ech hat den zweete Kleederbigel. Net schlecht. Mir gezielt. 10 Sekonnen. Sinn d'Saache stabil? Dat heescht, da kënne mer elo kucken, ziele, rechne, weien, wie weider ass a wien net. Eent, zwee. Dat dauert e bëssen. Ja, ech mengen och. 75 plus déi do 4. 79. Gutt gemaach. Okay. Ganzer 79 Objeten huet de Marc op senger Plattform balancéiert kritt. Wann d'Lucie also mindestens 80 Objete beim Raresch zielt, ass hien weider. Ech hat nach eng Kéier sou vill Jicke wéi hien hat. Ech hat och nach all d'Autoen, all Wäscheklamere. 74, 75. Ech mengen et ass kloer. Ech mengen et ass kloer. Domat huet den Raresch gewonnen an ass am nächsten Tour. Gutt gemaach. Merci gläichfalls. War eng Éier mat dir ze sinn. War eng Éier deen duerften ze sinn. Ech fillen mech am Moment relativ gutt, also ech sinn nach dran. Dat ass wierklech schéin dann nach ze gesinn, datt awer nach Sciencen ee wichtegen Deel vu mengem Liewe kënne sinn, well ech virun e puer Joren zum Beispill nach, wou ech nach vill krank war wéinst mengem Asthma ënner anerem, wierklech nëmme Sciencen gekuckt hunn, nëmmen Dokumentatioun iwwer alles an. Ech denken, Take-Off huet mir gewisen, datt dat nach ëmmer ee wichtegen Deel vu mengem Liewen ass, och wann ech dat vläicht net méi ganz sou bewosst maachen, awer nach ëmmer déif a mengem Häerzen sinn d'Sciencen nach ëmmer dran. Mir hätte mengen ech allen zwee de Marc gären an der Finall gesinn, well en einfach sou en Daniel Düsentrieb ass. Mäin Zil ass et elo net bis an d'Finall ze kommen, mee all eenzeg Episod eenzel ze packen. Dat ass zwar dat selwecht, mee dat ass en anere Mindset. De Marc muss eis da leider haut verloossen a fir déi aner geet d'Aventure Take Off weider. An am nächsten Episod, do erwaart eis Kandidaten eppes, mat deem se garantéiert net rechnen. Mee bei Take Off kann alles kommen. Ech weess net wat ech net erwaarden hei, dass hei optaucht. Déi Bunn zu nei u. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.